Sekarang dikasih rejeki ulekan ajaib. Alhamdulillah. Jessica keluar. Sabar dong. Ayah kan lagi ngepangin rambut. Sekolah itu yang ringkes aja. Pawas, Meme, bantuin Nya nih beberes. Udah mau maghrib. Iya, Nyak. Bentar. Bisa nggak bawanya? Bisa, Nyak. Meme bawa ini dulu ya. Balik lagi. Engkong, kakek, siapa ya? Ini jinnya Aladin. Aye bukan jin Aladin. Aye ini kakek ulekan. Aye datang kemari mau ngasih info kalau ulekan yang lo punya itu bukan sembarang ulekan. Itu adalah ulekan ajaib. Ulekan itu dibuat dari batu vulkanik Gunung Galunggung yang setiap 37 tahun sekali bisa memberikan berbagai macam makanan yang enak selama 1 minggu. Kalian tinggal ulek makanan itu dan sebutkan makanan yang kalian inginkan. Cukup ucapkan bola, boli, bola, boli dan sebutkan makanan yang kalian mau. Dan makanan itu akan tersedia. Jika kalian mengulek gado-gado dengan ulekan itu, maka rasanya akan tambah maknyus. Aye kagak mimpi nih, Kong. Coba tabok pipi sendiri. Au! Kong. Kagak mimpi kan? Tapi ingat, keajaiban ulekan itu hanya seminggu. Hanya pada saat peringatan meletusnya Gunung Galunggung. Oke? Gila! Beneran nih kita punya ulekan ajaib. Ayo cobain, aku pengen permen. Semoga aja ya. Kita coba. Bola, boli, bola, boli. Jadilah permen. Wah! Bener-bener ulekan ajaib. Makasih ya Allah. Makasih kakek. Walau cuma seminggu nih keajaiban ulekan, tapi semoga bisa bermanfaat ya. Amin. Wow, mantul nih, mantap betul. Ya, sekarang minta pindahin ikan patin ya buat sekolah besok. Kayak prasmanan bakal ke sekolah. Ya mintain roti aja ya. Ya udah ya, Nyak. Bola boli, bola boli, jadilah roti. Nih, simpen buat bekal sekolah. Ngapain disimpen ya? Makan aja sekarang, kan besok tinggal bola-boli lagi. Iya bener. Oh, amazing. Semoga rezeki Aye sama anak-anak Aye nambah dan jualan gado-gado Aye tambah laku. Secara kita kan udah tinggal sama Babe bertahun-tahun, ya. Sekarang dikasih rezeki ulekan ajaib. Alhamdulillah. Jessica keluar. Sabar dong. Ayah kan lagi ngepangin rambut. Sekolah itu yang ringkes aja. Pakai dikepang segala. Tinggal dikaretin aja ribet amat. Hah? Karetin? Emang ayah gado-gado? Rambut ayah tuh beda sama rambut Fatu. Lu jangan kurang ajar ya. Gue gini-gini empok lo. Walaupun beda 2 hari. Heh, sesama anak ngangkat babi bowo, jangan belagu. Belagu. Heh, semua lagu ayah demen ya. Cuma lagu lu aja yang separesek. Udah, jangan berteman. Jangan berantem. Ini kok mau berangkat sekolah udah konflik aja sih. Tiap hari berisik mulu. Kali-kali yang adem. Kemarin masalahin sarapan, ntar masalahin belum ngerjain PR. Besok masalahin apaan lagi? Masalahin Bang Rajab yang ngomen mulu kayak netizen. Udah, ayo berangkat ah. Beh! Babe! Babe! Ye. Ayo jalan sekolah dulu ya. Oh, iya. Assalamualaikum, Beh. Assalamualaikum. Salam, warahmatullahi wabarakatuh. sih ya bang. Udah pada gede-gede. Padahal abang ngurusin dia udah dari kecil, dari bayi merah. Untung ada lo berdua yang ngebantuin Aye buat ngurusin mereka. Sampai bini Aye wafat 5 tahun yang lalu, Allah belum ngasih anak kepada Aye. Itu tandanya Babe Bowo disuruh Allah ngurus anak orang lain. Iye, pan ada aja orang tua yang kagak sanggup buat ngurusin anaknya. Itu bagian kita buat ngurusin mereka. Aye aja sama Bang Rajab, sampai sekarang baru kasih anak. Kayaknya Aye harus cari pengganti bini Aye nih. Tapi siapa ya jodoh berikutnya? Mau Aye kenalin sama Mpok Umi nggak Bang? Mpok Umi mana? Mpok Umi tukang gado-gado yang suka abang suruh Aye atau nggak Bang Rajab beli gado-gadonya. Oh iya. Kan waktu itu pernah ketemu ya? Emang dia nggak ada suaminya? Udah lama pisah Bang. Dia kerja dan nyari duit buat ngurusin 2 anaknya. Bener-bener banting tulang. Hah? Tulang siapa yang dibanting? Tulang ayam. Itu istilahnya Bang, banting tulang itu kerja keras. Oh, begitu. Nabil, Jas, Fatu. Pada mau roti nggak? Ini roti mahal nih. Tumben lo makan begituan. Kan biasanya kan ayah makannya arum-arum tuh ya, sekali-sekali kayak makan roti. Wah, banyak duit tuh. Ini roti dari ulekan ajaib. Hah? Hah? Ulekan ajaib? Iya. Maksud Pak Mas, Nya Umi ngulek adonan rotinya pakai ulekan. Kemarin pas maghrib-maghrib, ulekan ayah berasap, cering, keluar deh kakek-kakek. Terus dia bilang kalau ulekannya ayah itu dari batu vulkanik yang meletus pada tahun 1982. 37 tahun sekali, dia akan mengeluarkan kesaktiannya. Dan kesaktian itu hanya satu. Duh, limited edition dong. Apapun makanan yang kita minta akan muncul di cobe gado-gadonya Aye. Wah, lu kayaknya halu tingkat tinggi nih. Mana ada zaman sekarang penampakan kakek sakti gitu. Tahu nih, kalau lenong legenda aja ada ajaib-ajaibnya. Ya udah, kalau nggak percaya kita buktiin aja ntar. Ya sekarang aja kita ke rumah Fawas. Jangan pada bolos. Ntar aja pas pulang sekolah. Ini roti beneran bisa dimakan? Makan aja. Ayo mau coba lagi ah, ini ulekan. Bola boli jadilan. Aduh, makasih ya. Lu emang ulekan ajaib. Bisa ngebantu gue. Hah? Ngapain lo ngobrol sama ulekan? Pakai bilang makasih lagi. Daripada gua ngomong sama lo. Lu sama abang sendiri aja kagak ada sopan-sopannya lu ah. Abangnya aja kagak ada sopan-sopannya sama adeknya. Ngapain lu? Minta duit lagi lu ya? Ya, daripada gue minta kaya, emang lu pesugihan? Pinjem duit dong. Ya, kagak enak buntut deh. Baru buka, udah minjem duit-duit aja. Nih kacang mau banga. Beneran diraup sama dia lo. Wah, punya abang kagak ada gunanya lo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nya, nya. Nya lagi ke pasar. Ngapain ke pasar? Main softball. Hah, softball? Ya belanja lah. Ngapain belanja? Kan kita tinggal ngulek sambil bilang bola boli, keluar deh apa yang kita mau. Ini pada mau ngapain? Ngantri beras. Tuh abang lu katanya bilang ada ulekan ajaib. Mana buktinya, mana? Ulekannya mana? Ngapain? Abang mau buktiin ke temen-temen abang kalau kita tuh punya ulekan ajaib. Ya abang ember ya. Keceplosan. Udah, di mana ulekannya? Yang ngumpetin karung beras. Awas deh kalau abang lu bohong. Gak usah pakai ngancem kali. Udah jauh-jauh ya ke kampung. Katanya hoax lagi. Lihat aja dulu buktinya. Ini ayo buktiin. Bola boli, jadilah keren. Wah! Wah, beneran awas. Banget, Ron. Maaf Nyak, teman-teman mau lihat bukti, makanya ibu kesini. Tolong jangan diumbar-umbar ya, ini rahasia. Awas, nanti kita ngobrol ya berdua. Ini anak-anak angkat Bang Bowo ya? Iya, ayah Jessica. Nabil. Fatu. Hah? Sepatu? Fatu. Iya, maaf. Bang Bowo baik ya, mau ngurusin kalian dari kecil. Lagi dong permennya. Jangan, nggak boleh makan permen banyak-banyak, ntar sakit gigi. Yaudah pulang yuk. Kalau mau permen beli aja lagi. Kalau permen murah gitu. Waalaikumsalam. Mas kok lancang ya bilang ini ulekan ajaib? Hah? Ntar kalau kesebar orang-orang pada tahu bisa dimaling, ngerti nggak? Buktinya, makanya jangan lancang. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak babe udah pada pulang. Tumben nih pada telat. Maaf Be, tadi mampir ke rumah Fawas dulu. Fawas mana? Fawas anaknya Nya Umi. Yang jualan gado-gado. Oh, ngapain lo di sana? Beh, sekarang Heeh. Fawas punya ulekan ajaib. Hah? Ulekan ajaib? Iya. Maksudnya ulekan gado-gado? Kok bisa ajaib? Jessica, pan katanya Umi kagak boleh bilang siapa-siapa. Oh iya, ups keceplosan. Nggak boleh main rahasia-rahasia sama Babe. Sini ngomong, cerita sama Babe. Cepet sini. Hah? Ayo ngomong. Nabila aja yang cerita. Kan Jessica yang duluan ngomong. Ya Jessica aja yang cerita. Ah, kelamaan.